联合国标出有12个职员，那亲像有参与武装组织哈马斯。去年10月7日对以色列攻击的行动了后，联合国就甲这12个员工死头路展开调查。美国当地第2日已经大声停止提供资金的援助，包括英国、加拿大、甲澳洲等等的所在，嘛小连续对咧切断资金的援助。不过这嘛，互巴勒斯坦自治政府的主席阿巴斯是感觉真不满。以色列进行表出联合国的军党巴勒斯坦难民救济工作署 UNRWA 有12名职员继续在去年10月7日协助武装组织哈马斯攻击以色列。对此，美国在当地2日已经决定停止对 UNRWA 提供资金援助。Yeah, we have suspended any outlying or yet to be allocated funds for UNRWA, the UN Relief and Works Agency. If the investigation proves that in this case, I think it's about a dozen employees were assisting Hamas, and even to the point of maybe even involved in hostage taking, then absolutely they need to be held to account. 联合国秘书长古提瑞斯除了定价，嘛开除这12名职员，展开相关的调查，包括英国、加拿大、澳洲这些国家，嘛陆续对咧切断对 UNRWA 的资金援助。不过这嘛，和巴勒斯坦自治政府的主席阿巴斯对此不满。This moment, the refugees have a full right, because what happened in 1948 was a conspiracy against the Palestinian people. They created Israel. Those who created Israel should be responsible till the end, till finding a Palestinian state to continue helping and supporting the refugees. UNRWA 是向中东地区数百万巴勒斯坦人提供援助的难民机构。在以下战争开始进程，当中有13000名的员工，大部分拢是巴勒斯坦人。对以色列的指控，德国、法国和欧盟虽然表示关心，不过暂时也未停止资金的援助。而以色列是表态，未来停战了后，会阻止 UNRWA 参与加沙走廊的中建。国际新闻台是董炳耀。